Esta es la metada bajada que todos le tienen miedo. Mira nomás, voy a tirar una piedrita para que vean nomás, mira, con el pie. Mira. Ahí se quedó atorada, pero... Aquí la tengo. Es un barranco, esto no fuera para que tuviéramos la osadía de subirlo. Pero pues, fierro flies. Terrenator, el coche más poderoso que ha existido, con tracción 4x4 y 2 turbomotores. Este sí es todoterreno, las calles son fáciles. Mete una lodo, parte la nieve, pasa por el agua. Terrenator es el más poderoso.